Molweni ndinamkela ku-TV ngesiXhosa. USne unabantwana ababini, Uthando noSamkelo. Uthando uhlala noMacele. uSamkelo ke uhlala noSne. Umsele kuke wakhalaza ke kuSne mhlaba bene lunch ethi uSne akamoyanga uThando. Ngebirthday yakhe azange amenzele kwanto kodwa ethi njengoba ndikubona ngoku usislay queen emncoma nje ubuhleke ngexesha banedina boyithu. Uthe ke uSne wathi impendulo yakhe kaloku uThando uhlala noMacele, so yonke into uyenzelwa uMacele not yena. Hayi ke umsele wathi ke no, uMacele kaloku uyayenza yonke into akwazi ukuyenza ngoThando, kodwa uSne uthatha iadvantage yobubele bukaMacele. Kaloku lo mntana ngowakhe not uMacele. Nango kuMacele simbona endwendwele uSne eMzumbe apho uSne ehlala khona ngoku ekhaya khulu. Uqale ngokumbuza ke uba umtyisano uSamkelo ngoba umbona uba uweak, kuzofuneka ayeke umtyisa umntana icornflakes azama ukumphekela isidudu. uSne uthe umphekela kanye ngenyanga isidudu. Hayi ke Macele umxelele ukuba lo mntana soze akhule if esonqena ukupheka. uSne ke uke wayimenshina ke yoba yena njengoba uMacele emhlalisa pha yedwa kumnandi kufa kuye ngoba wenza into efunwa nguye, uvuka ngexesha elifunwa nguye, uziphethe nje ungumedem. uMacele uthi ke uSne akanaso isiphatho noThando ebantwaneni bakhe, yilento wamthathayo uThando. Kodwa nangoku uyazi kuba uyahluleka kukhulisa uSamkelo. Uthe kodwa ngeke amthathe tu uSamkelo, uzawuzikhulisela. Kuthiwa umpha ke ii-noodles nesonka umntana. uSne akakufuni ukupheka. Uthi ke yena uSne uSamkelo ave esitya. Uthi uyena umbona nje uba udaliwe ngoba akaguli, inoba nje umzimba wakhe ungaka yaveli. Uthi yena umbone healthy. uMacele umbuze ngale yokumitha ke akuva ngabantu. Uphike woma uSne ethi tirididum ke yayibona nje bayadelela and ethi nakayazi nje yena lonto leyo. Ebuza noba ngubani lo otsho lonto. Otsho lonto ngaye ethi yena abantu badlala nje ngaye bubuxoki bodwa obo. uMacele utheke makaye kuxelela abantu ubuxoki, especially iitshomi zakhe if ayikho lonto. Uthe uyathanda ukumkholelwa uba uthetha inyani okanye bubuxoki bodwa obuthethwa apha, ngoba kodwa uthi into emenza into yoba afune ukuyiva lento uyive ngomntu omdala. Ethi lo mntu uve ngoSne. Hayi ke uSne uthe kuMacele yeyona nto obuzothetha ngayo nale apha. Hayi ke uMacele uthe bazoxekelana abantu ngawe Sne. uSne uncame watsho ke uba uyazi uba ngubani lowo and khange amxelele yena wambona qha kule ndawo emboni kuyo. Ethi akazi noba ke lo mntu ucinga uba uzofumana ii-millions nangokuxelela ngomkhulu wakwamseleku ngeendaba zikaSne. uMacele ke beyihleke ethi hayibo andinazo nje ke mna ke ii-millions. uSne ke uthe lo mntu ucinga uba uzozithandisa ngaye kuye engazufumana kwanto ke phofu. uMacele uthethe kabuhlungu ethi uSne unayo into yokuthetha naye nakanjani na ngoba enalanto ithi ekugqibeleni awundizali, awungomamam, uyandidika. Uthi yile nto athetha naye ngathi uthetha nentanga yakhe. Oko ke uSne ethi bye bye mato. uMacele yena ummele uba uxokelana naye ebantwini. Uvumile ke uSne uba upregnant again and ngomnye umntu lo ommithisileyo ayinguye utata wabantwana. Umsele uzovela ke kwi-episode ezayo ethi yekabani ngane Sne. Izimvo zabantu ke kuFacebook abanye bathi uSne uncedwa nje uyise uba afike kula 20 abantwana abafunayo. Kuthiwe thatha mafungwashe. Omnye uthe
ebegqibothi nje akavani notata wabantwana le ndoda yenze ngabobi ifuna uvela nje kwi-TV yona. Omnye uthe uSne akalifumana uncedo ekhaya, uhoywe ngumacele kuphela, uyise yena ubhizi uleqana no-number 5 nezancinza. Enkosi ngicela siqhubeke, silike, subscribe futhi, bye.